Gudden Owend am Nol. An eiser Emissioun vun haut wéilte mer mat engem delikaten a sensibelen Thema ufänken, den Thema vun engem tragesche Schicksal, dat e Mënsch matzen aus sengem intensiven a beweegten Aarbechtsliewe gerass huet. Et ass dat d'Schicksal vum viregte Vizepremier a Justizminister Félix Braz, dat net nëmme seng Situatioun, mee och dat vu senger Famill komplett op de Kapp gestallt huet. Et war dat, wéi de 55 Joer ale Vizepremier sech kuerz wollt vu senge ministerielle Strapazen erhuelen, mee dunn op der belscher Côte e schlëmmen Häerzinfarkt krut. Wéi e Wonner konnten d'Dokteren säi Liewe retten. Mee dat, wat der Famill Braz awer bis haut ganz uewe läit an elo esouguer op enger juristescher Schinn gelant ass, ass de Virworf, datt d'Politik a seng eege Partei hie bis haut net fair behandelt a séier komplett ofgeschriwwen hätten. De Marc Thoma an de Pierre Welter hunn de fréiere Vizepremier a seng Famill an hirer Wunnecht zu Esch besicht a sech genee den Oflaf vun der tragescher Geschicht erziele gelooss. D'Liz Braz, déi 24 Joer al Duechter vum Félix Braz, war nieft hirer Mamm an hirem Brudder déi grouss Stäip beim Félix Braz sengem Wee zréck an en normaalt Liewen. Den 22 August 2019 krut ech owes géint 8 Auer en Uruff vu menger Mamm, déi dee Moment an den USA sutz. An am Fong alles, wat si mir dee Moment konnt soen, war, datt mäi Papp sech an engem kriteschen Zoustand géif befannen. Hie war mat mengem Brudder an engem gudde Kolleeg op der belscher Côte. Si waren ënnerwee fir an de Restaurant, hien ass gefuer an bei der rouder Lut sot e just nach, him wär schlecht an zwou Sekonnen drop war e vu sech. Jo, säin Häerz huet dee Moment einfach opgi gehat. Hien ass, en hat e schwéieren Häerzstëllstand. Säi beschte Kolleeg huet hien dunn direkt an d'Spidol bruet. Ech mengen, dat war och seng eenzeg Chance dee Moment fir z'iwwerliewen, dass en dat Spidol einfach direkt niewendrun hat vun do wou et geschitt ass. Do hu se natierlech direkt ugefaangen un em ze schaffen. Déi éischt Infirmière déi probéiert huet, déi huet dunn awer gesot, Äre Papp, Äre Kolleeg, deen, deen ass fort, do ass näischt méi ze maachen. Du koum déi eng, eng zweet Equipe mat engem Defibrillator, du hunn déi et fäerdeg bruet, erëm e Bols zréckzekréien. An si kruten en awer net stabiliséiert an dorops hin hu se dunn decidéiert, en an en anert Spidol op Bruges ze transferéieren. An an der Ambulanz ass et hinnen no enger gefillter Éiwegkeet du gelongen, heen erëm zeréckzekréien. Meng Mamm huet de Xavier Bëttel och direkt an d'Bild gesat an deen huet dee Moment och exemplaresch gehandelt. En huet mech a säin Auto gesat an huet gekuckt, fir mech esou séier wéi méiglech deen Owend bei mäi Papp op Bruges ze kréien. Bon, wéi mer dunn, kuerz iert mer dunn ukomm sinn, krut ech dunn den Uruff, si hätte mäi Papp stabiliséiert. Dat huet dee Moment, konnt een net vill mat där Informatioun ufänken. Wat géif dat heeschen? Wat ass elo alles geschitt? Et war alles esou onkloer. Bon, an du géint Mëtternuecht, dunn ass dann den Dokter bei eis erauskomm an dunn huet en eis da gesot, voilà, hie wär effektiv bal 50 Minutte laang vu sech gewiescht. Déi Reanimatioun, déi war éiweg laang. Si hätten et awer fäerdeg bruet, hie finalement ze stabiliséieren. Hie wär elo an engem kënschtleche Koma an et misst een ebe elo kucke wat d'Zäit seet, wéi säin Zoustand wäert evoluéieren. Jo, dat heescht mäi Papp, hie war zwou Woche laang zu Bruges am Spidol op der Intensivstatioun. Déi zwou Woche ware mir dann och mat him sur place an dunn hu mer dann och mat Neurologen zu Lëtzebuerg geschwat an mir wollten hien natierlech e bësse méi no vun doheem kréien, well mir hunn do e bëssen an enger Bull zu Bruges gelieft an Eis huet dat awer och, mir hunn de Kontakt zu de Leit hei och gebraucht. An op op den Avis vun Neurologen zu Lëtzebuerg hin hu mer hien dunn op Léck transferéiert, well do ass eben en Zentrum, deen op Leit spezialiséiert ass, déi änlech Erfarunge gemaach hu wéi hien, neurologesch an änlech Zoustänn sinn. An dorops hin ass en dann an de CHU op Liège transferéiert ginn. Do lung en 6 Woche laang. Mir waren och do all Dag bei him, vu moies bis owes. No zwee Méint hunn d'Dokteren zu Léck da geduet, hie wär awer elo an engem Zoustand, deen em géif erlaben, op Lëtzebuerg an e Rehazenter ze kommen. D'Spidol, dat brauch hie elo net méi an deem Mooss, wéi en et déi éischt Wochen hat. Hie bräicht elo erëm Stimulatioun, fir erëm kënnen zréck zou sech ze kommen. Mir hu ganz fréi scho gemierkt, dass do nach vill méi ass wéi dat, wat aner Leit behaapt hu vun him. Dat heescht, hien ass leider vun deen engen oder anere relativ fréi fir dout erkläert ginn, obwuel d'Doktere vun Ufank un. Insistéiert hunn, datt een net esou fréi kann e Pronostic maachen. Säin Zoustand war am Ufank ganz kritesch an dat huet och laang gedauert, bis mer do e bëssen eppes fonnt hunn, un dat mer eis konnte gräifen, wat eis Hoffnung gemaach huet. Ech mengen, déi, déi wierklech vun der éischter Minutt u sot, hie kënnt zeréck, dat war meng Mamm. Déi huet do keng Sekonn dru gezweifelt. Ech selwer war e bësse méi reservéiert, well ech hunn dann awer mech un dat gehalen, wat d'Doktere soten, an déi soten, si kinnten einfach am Moment nach net soen, wéi et mat mengem Papp wäert weidergoen. An ech wollt mer do och keng falsch Illusioune maachen an herno enttäuscht ginn, dofir war ech éischter méi pessimistesch. Mee meng Mamm sot awer vu vir eran, dee brauch einfach just Zäit. Deen huet elo dat musse recuperéieren, wat en déi lescht 6 Joer als Minister matgemaach huet. Dee war elo wäit fort. Gitt deem Zäit an hie kënnt zeréck. A si war herno déi, déi Recht hat, entgéint deem, wat vill anerer dee Moment geduet hunn. Notamment d'Parteifrënn, déi hunn an eisen Aen do dee Moment ze séier agéiert gehat. Déi hunn net op dat gelauschtert, wat d'Doktere soten, respektiv hu se hir eege Pronosticke gemaach, baséiert op Fakten, déi einfach dee Moment net kloer waren. Bah, am Ufank war no baussen an d'Solidaritéit ganz grouss an an all Mikro ass gesot ginn, de Félix war, ass a bleift Minister an dëser Regierung, mir loossen de Félix net falen. Eis ass och versprach ginn, datt do nach esou bal net eng Entscheedung wäert geholl gi bis mär alleguer mol wëssen, wat wierklech géif lafen, datt een dat do net däerf iwwerstierzen. Ech mengen, deen een oder aneren aus der Regierung war och dobäi, wéi mer mam Dokter an engem Raum sutzen a genau gesot kruten, wat da lo wierklech wär. Do aus deem Sall eraus hunn dann déi eng de Félix fir dout erkläert, während mir awer weider dru gegleeft hunn, datt et ka gutt ausgoen, well d'Dokteren ëmmer erëm betount hunn, et ka grad esou gutt an déi eng Richtung goen, wéi och an déi aner. Et soll een him op d'mannst 3 bis 6 Méint ginn, bis ee weess, wou dat do hikënnt. Bon, forcément, ech mengen, eng Regierung, déi muss weiderlafen, och wann e Member krank gëtt. Déi Gréng hunn an der Panik dee Moment, déi och duerch déi ganz Affär Traversini, déi zum selwechte Moment am Fong stattfonnt huet, hunn déi Gréng extrem panikéiert reagéiert. Si wossten net, wat se solle maachen. Hinnen huet och bëssen déi Persoun gefeelt, déi soss d'Krisen an der Partei gemanagt huet. An dorops hin ass extrem séier gehandelt ginn, an eisen Aen och net fair. Dat war net mënschlech, wéi se dee Moment mat mengem Papp ëmgaange sinn. Well et ass am Fong herno dorop erausgelaf, wéi mäi Papp bis aus dem Koma erwächt ass, bis zou sech komm ass, dass mer him du hu missen erklären, Ah jo, du bass 5 Wochen no dengem Accident demissionéiert ginn, wéi si dat da ganz léif genannt hunn. An dat war och fir hien net, net einfach dee Moment. Ech mengen, hien huet säi ganzt Liewen der Politik ginn, hien huet dat mat Häerz a Séil gemaach. aus enger Iwwerzeegung, déi keen em konnt huelen, an en ass einfach herno op eng onwahrscheinlech onmënschlech Aart a Weis do erausgeflunn, déi him net würdeg war. Mir hunn hinne vu vir era gesot, datt mär net averstane wären, datt dat esou séier géif goen. Forcément ware mir awer herno net déi, déi dat lescht Wuert haten. Mir hunn awer och geduet, well eis och dat am Ufank ëmmer erëm gesot ginn ass, et géif eng aner Léisung fonnt ginn. Et ass eis ëmmer erëm iwwert e Joer laang gesot ginn, mir sichen eng Léisung fir de Félix, mir maachen eppes. Well ech mengen, et muss ee bedenken, de Status vun engem Minister, dee krank gëtt, deen ass net reglementéiert. An et ass herno an d'Hänn vu ganz puer Persoune gefall, déi am Fong iwwer mengem Papp säin Schicksal dee Moment entscheet hunn. Dat heescht, et ass kee Gesetz do, si konnten an deem Sënn bësse maache wéi si wëllen. An ech mengen einfach, datt dat net richteg ass, datt e Minister esou eng Onstabilitéit huet, wann et haart op haart kënnt an en an eng Situatioun fält wéi muer kann kann deen Nächsten treffen. Et kann jiddereen iergendwann geroden. An et ass einfach, datt d'Gesetz an deem Sënn fir jiddereen eppes virgesäit zu Lëtzebuerg, just net fir e Minister. A mir hunn hinnen dunn vertraut a gesot, ass gutt, geréiert Dir elo mol Är Kris parteiintern och, an da gi mer dovun aus, datt iergendwann awer een op eis erëm duerkënnt, well dass mäi Papp war awer gutt gesinn an der Partei. Ech mengen, hien hat do keng Feinden oder net vill Feinden. Mir hunn hinne vertraut, wéi se eis soten, mir maachen eppes fir de Félix. Et ass awer näischt komm. Also den Dialog tëscht eis an der Partei ass am Fong dee Moment iwwer de François Bausch gelaf. Dat war fréier e gudde Frënd vu mengem Papp an uganks war do och e ganz gutt Verhältnis a mir hunn eis eben op hee verlooss, well heen och ëmmer dee war, deen eis sot, e géif eng Léisung fir säi Frënd, de Félix, fannen. Bon, an et ass, mir hunn e Joer gewaart an et ass näischt komm. An dotëschent war ëmmer erëm den Dialog och tëscht eis an him. A wat mer méi laang gewaart hunn, wat mer méi gemierkt hunn, datt do einfach guer keng Volonté war fir eppes ze maachen, eppes ze änneren, vläicht och de Gesetzestext ze ännere fir deen Nächsten, deen deemno wéi iergendwann an esou eng Situatioun kéint kommen. Et ass einfach guer net gehandelt ginn. Et huet si och arrangéiert, datt mir esou laang roueg bliwwe sinn. Mäi Papp, hie war laang net prett fir un d'Press. Ech menge mir hunn all eis Energie doranner fokusséiert, fir hie rëm op d'Been ze kréien. An an deem Sënn si mär och dunn, hu mär eis bis haut net doriwwer geäussert an eis gëtt natierlech elo virgeworf, oh annerhalleft Joer nom Accident kommen se bemol. Dat war eben einfach well mär bis ewell net prett waren. Mir hunn esou vill mat mengem Papp senger Rehabilitatioun ze di gehat, déi huet all eis Zäit consomméiert a virun allem war et eng Entscheedung, déi net d'Famill sollt huelen, mee mäi Papp sollt déi kënnen huelen an hie war eben éischter nach net prett fir dat ze maachen a mir hunn eben laang gewaart Vun der anerer Säit, kënnt nach eppes, esou wéi se eis et versprach haten, oder kënnt näischt méi? An no engem décken, no annerhallwem Joer bal, dunn hu mer du mol en Affekot kontaktéiert, fir ze wëssen, wat deen da vun där Saach géif halen. Dee war ausser sech an dee sot, dat do kënnt der net op Äech sëtze loossen. Dunn hu mer dat hanner zouenen Dieren ass do négociéiert ginn, eis, eisen Affekot mat den Affekote vum Staat. Ëmmer erëm hu se eis am Fong d'Illusioun ginn, ah dach, mir wëllen eppes maachen. An iergendwann koum den Telefon vun den Affekote vum Staat, déi liicht genéiert ware fir eis dann ze soen, deet eis leed, si si wierklech net gewëllt iergendwéi eppes ze maachen. An dorops hin hu mer dann och gesot, mäi Papp sot, et geet elo duer, mir soten, et geet elo duer, an elo hu mer ebe beschloss, fir säin Arrêté iwwert e Recours um Administratif ze attackéieren. An et sinn am Fong zwee Recoursen. Deen éischten, dat ass deen, dee mengem Papp säin Arrêté grand-ducal, mat deem en seng Démission honorable accordéiert krut, attackéiert, am Sënn, datt en d'Annulatioun dovu freet. Also juristesch gesinn ass seng Demissioun keng, well eng Demissioun, déi brauch eng Volontéit vun der Persoun, fir kënnen demissionéiert ze ginn. A mäi Papp huet déi Demissioun ni ugefrot an och ni selwer ënnerschriwwen. Dat heescht, dat war an deem Sënn relativ arbiträr ofgelaf. An dat ass einfach, dat léisst mäi Papp elo net op sech sëtzen. Dofir, vue dass him keen anere Wee leider iwwereg bliwwen ass, hu mer elo missen de Wee vun der Voie judiciaire huelen. Mir wären och méi frou gewiescht, wann et eis erspuert bliwwe wär. Dat wäert elo nach eng Kéier sech iwwer Méint a Méint zéien, mee et ass einfach dat eenzegt wat him iwwereg bliwwen ass, fir erëm fir seng Rechter ze kréien. Ech mengen, hei si Rechter mat Féiss getrëppelt ginn. Eis elo virzewerfen, mir géifen dat doen aus finanziellem Intérêt maachen, fannen ech bësse makaber an deem Sënn, datt zu Lëtzebuerg an der Fonction publique jiddereen e Krankeschäin vun annerhallwem Joer zegutt huet, wärend mengem Papp grad mol 5 Woche gelooss gi sinn, bis een decidéiert huet, hien ofzesëtzen, wat dee Moment staark Auswierkungen op säi Salaire och hat. Dräi Méint no senger Demissioun hat en nach säin normale Ministersalaire ouni d'Frais de représentation, an duerno ass dat dann op en Traitement d'attente erofgeschrauft ginn, deen e elo nach bis Oktober zegutt huet, en Traitement d'attente, deen all Mënsch kritt, deen aus enger Regierung scheet, Sief et wéint enger Faute grave, well en sech komplett donieft beholl huet, oder well e schwéier krank ginn hat, op dat e jo, fir dat ee jo elo wierklech näischt kann. An deem Sënn fannen ech et net richteg, elo engem virzewerfen, e wär just op dat Finanziellt eraus, well en am Fong eppes ufreet, wat all anere Fonctionnaire beim Staat och zegutt huet, nämlech en normale Krankeschäin. Deen ass engem Minister nämlech net ginn. Laut Gesetz huet e Minister net krank ze sinn. E Minister ass gesond, oder verscheet am Amt, an alles dotëschent ass vum Gesetz net reglementéiert. Aus den Interviewen, déi de Xavier Bëttel déi éischt Woche ginn huet, an och deem, wat en eis sot, war am Fong schonn erauszeliesen, datt hien net esou wierklech domadder averstane war, wéi séier datt déi gréng Partei do wollt handelen. Muss een awer och soen, en huet sech net dogéint gestallt. E war och net bereet, eng Alternativ ze proposéieren, ze soen, datt déi Gréng eventuell kinnten nach e Minister an d'Boot huelen, während mäi Papp fir e puer Méint dann e Ministre sans portefeuille wär, wat him, wat eis dann erlaabt hätt ze gesinn. A wéi eng Richtung geet et? An datt mer dann no 6 Méint gesot hätten, entweder säin Zoustand ass gutt, hie kann zréckkommen, oder, esou wéi et dee Moment war, dat muss ech awer och soen, no 6 Méint war hien nach net bereet erëm Minister ze spillen, datt en dann awer wéinstens selwer seng Demissioun hätt kinnten areechen. Den Dialog ass am Fong zënter bal engem Joer inexistent tëscht der Parteispëtzt, tëscht der Regierung an eis, mat Ausnam vun natierlech ganz puer Leit aus der Partei an aus der Regierung, mat deem mer och virdrun ëmmer ganz gudde Kontakt haten, besteet soss am Moment keen Dialog méi. Meng Mamm huet deemools nom Accident, wou mer gesinn hunn, datt mengem Papp seng Reeducatioun wäert Méint, wann net esouguer een, zwee Joer daueren, beschloss, an e Congé sans solde ze goen. Dat heescht, si schafft elo schonn eng Zäitchen net. Si ass wierklech vu moies 5 Auer bis owes 11 Auer permanent am Asaz fir mäi Papp. Mäi Brudder an ech hunn och dat Joer, wou et geschitt ass, allen zwee decidéiert, e Joer Paus op der Uni ze maachen, well dat dee Moment einfach net ze packe war. Mir wollte fir mäi Papp an awer och fir meng Mamm dee Moment do sinn an dat war einfach zäitlech net dra fir do nach e Studium niewebäi ze maachen. Dat heescht, mir si wierklech, eist Liewen huet sech komplett verännert vun engem Dag op deen aneren. Et ass näischt méi wéi virdrun. Ech mengen, dat huet eis alleguer komplett de Buedem ënnert de Féiss ewechgezunn. Mäi Papp war virdrun de Fiels an der Brandung doheem. Mäi Papp war deen, deen eis hei zesummegehalen huet, no vir bruet huet. An et huet einfach vun engem Dag sech alles heiheem geännert. A bon, mir hunn eis mëttlerweil domadder offonnt. Mir, mir ginn och gutt eens an den neie Rollen. Mäi Brudder an ech sinn och erëm zréck op der Uni. Meng Mamm kuckt och, fir geschwë erëm schaffen ze goen, well dat hir natierlech och feelt. An Mat e bësse Chance fänkt mäi Papp och geschwë rëm u mat schaffen, wann sech dann do geschwënn eppes deet. Jo, gesetzlech steet et him eben zou, datt si him bis Oktober iergendwann eppes proposéieren an der Fonction publique. Ech menge wann dat eppes ass, wat hien interesséiert, wär hien do och absolut gewollt, dat unzehuelen. Mir waarden awer elo och op d'Resultat vu sengem Recours, wann do d'Riichtere bis tranchéiert hu, well an deem Recours do ass och rieds vum Artikel 54 aus der Verfassung. Laut deem Artikel steet et nämlech engem Member aus der Regierung, deen d'Regierung verléisst an dee virdru gewielt war an der Chamber, steet et deem zegutt, fir deen nächste fräie Sëtz an der Chamber ze kréien. Et ass awer a sengem Fall bei der Prozedur geschlampt ginn. Laut der Prozedur hätt hien am Fong misse per Bréif kontaktéiert ginn, datt hien de Premier Suppléant wär an deen nächste fräie Sëtz, dee sech bei deene Gréngen am Süden Géif hie ginn, dat wär dann an deem Fall säin. Jo, mäi Papp krut awer bis haut do net Bescheed gesot, dass heen dee Sëtz dann och zegutt hätt, wann iergendwann eng Kéier soll de Sëtz fräi maachen. Respektiv kann een och nach eng Kéier betounen, dass dee Moment, wou mäi Papp krank ginn ass a wou déi Gréng dee Moment decidéiert hunn, heen sou séier ofzesëtzen, och e Sëtz an der Chamber fräi ginn ass, dee vum Roberto Traversini, an datt déi Gréng dee Moment ganz séier agéiert hunn, fir deen nach ze besetzen, iert se mäi Papp dann zwee Deeg drop vun hire vu senge Fonctiounen enthuewen hunn. Hätten se do zwee Deeg méi gewaart, dann hätten se dee Sëtz eventuell kinnte mengem Papp ginn. Dat wär da mënschlech gesinn bësse méi korrekt gewiescht. Jo, ech menge wat vill Leit net bewosst ass, wat och just dee Moment déi Leit wossten, déi wierklech enk en enke Kontakt zu eis haten, wéi mäi Papp no puer Woche lues a lues zou sech komm ass, wéi en no zwee an hallwem Mount déi éischt Téin mol vu sech ginn huet, hee wosst, hee wosst net wou hee wär, hee wosst net wéi seng Kanner wären, hee wosst net ob e bestuet war. Mir hu wierklech bei Null ugefaangen an dunn hu mer gesinn, wou sinn d'Lacunen, mat wat muss mer schaffen, an dorops hin ass dunn all Dag stimuléiert ginn vun eis, vu sengen Therapeuten dee Moment am Rehazenter, d'Frënn, d'Famill, déi all Dag op Besuch komm sinn. Et war einfach wichteg och, dass mäi Papp dee Moment vill Leit ëm sech hat, déi him gehollef hunn, Souvenire erëm opzeschaffen, déi him déi klengste Saach erëm bäibruet huet. Ech mengen, mäi Papp ass wochelaang kënschtlech ernährt ginn, wéi en dunn déi éischt Kéier erëm huet misse selwer schlécken. Dat war net einfach, vun den éischte Schrëtt guer net ze schwätzen. Dat huet Wochen a Méint gedauert, bis en déi konnt maachen. Ech mengen, hien huet effektiv erëm bal bei Null ugefaangen. An hien ass awer, hien huet sech do lues a lues eropgeschafft an hien ass haut an engem Zoustand, deen et him erëm erlaabt, e Liewen ze liewen, wat fir hien liewenswäert ass. An virun allem huet en nach en déckt Joer Zäit. Ech mengen, no engem Accident wéi deen, deen hien hat, huet een, dat soen d'Dokteren, zwee bis dräi Joer Zäit fir ze recuperéieren. Hien ass lo mol an der Hallschent, en huet schonn déck iwwer d'Hallschent vu senge Capacitéiten zréck. An ech mengen, datt do nach esou vill méi wäert kommen. Ech mengen, d'Doktere soen haut, si kënnen net soen, wéi eng Séquellë mäi Papp fir d'Liewe behält, well alles, wat se vun Ufank u soten, huet mäi Papp hinnen de Contraire bewisen. Et ass bis elo alles esou positiv gewiescht, seng ganz Entwécklung. An ech mengen, Wann een him nach ganz e bëssen Zäit gëtt, dann kënnt hien rëm op e Punkt, deen et him erlaabt quasi esou ze liewen wéi viru sengem Accident. Also, a wann bëss e puer Verännerunge sollte ginn, ech mengen dat ass och net forcément negativ, wann en en neie Rhythmus muss adoptéiere par rapport zu virdrun, deemno wéi ass dat och méi positiv wéi soss eppes. Déi Aarbecht huet mer ganz vill gefall, ganz vill. Dat war mäin Job, he, virum Infarkt, dat war mäin Job, he. Ganz gäre geschafft, he. War moies opgestane war ech happy fir op de Büro ze goen, all Dag. Ech hu mech immens gefreet ze schaffen an konnt 9, 10, 11 Stonne schaffen ouni Problem. An virdrun hat awer ni esou Symptomer? Mengen net. War virum Infarkt, ech hat kaum eng Gripp, kaum. War ni krank. Politik, dat ass keen einfachen Job. Wann een dat ufänkt, da weess een, op wat ee sech aléisst. Et ass net einfach an der Regierung. A wann Der haut elo kuckt, sidd Der net enttäuscht vu verschiddene Politiker? Enttäuscht, dat jo. Iwwerrascht net. An datt et elo op de juristesche Wee huet misse goen, kann ee jo soen, dat war jo net einfach. Ech hu keen anere Wee fonnt. War dat oder näischt, oder opginn, dat fänkt ech net un. Natierlech wollte mer och dem Här Braz seng Partei, déi gréng, zu Wuert komme loossen. Mee do huet et geheescht, si géife keng Stellung zum Thema Félix Braz ofginn. De Parteipresident hätt sech dozou schonn an der Press geäussert. De Premier Xavier Bëttel war fir eng Stellungnam zum Thema Félix Braz net erreechbar. Seng Pressespriecherin Liz Thielen huet dem Nol matgedeelt, datt déi Affär um Verwaltungsgeriicht ass an si doduerch der Justiz net virgräife wéilten.